amahoro bakunzi bacu mwese mudukurikiye kuri ishene yacu Inkuru Sport nkuko byama twamashikiriza amakuru ya sport nkuko bisanzwe cyangwa tubipfuriza umwaka mushasha ubimwaka 2026 tugaruke mu makuru y'inkino ariko aragaruka ku cyane umugwa FC Barcelona waraye ushoboye gutsinda umugwa Espanyol hariya muri Espagne no kuvuga ni Clasico yo muri Barcelona aho umugwa FC Barcelona watanganye abakinyi bawe bihanganye bafise Rafinha, Lamine Yamal imbere n'abandi abo bose bari bahari bameze neza cyane ariko baragerageje gukina urukino rabana ingoma igice cyambere cyaje guhera umugwa FC Barcelona tategure na imwe ushoboye kuronka umugwa FC Barcelona wa Hans Flick n'umugwi ebegoye yuko bakurenga igice cyambere bataronse intsinzi ni nyuma yuko usanga mu minota ya mbere gushika kuri 10-15 cyangwa 30 bamaze kukubonamo igore abasore ba FC Barcelona bibagoye kumenya umusore aza kuba agutsinda igore kuko uje wese yaba Pedri yaba Lamine Yamal yaba Rafinha Lewandowski cyangwa se Olmo n'abandi ba Eric Garcia bose uje wese araza akagutsinda igore bigoranye cyane rero ku munota wa hafi 87 umukinyi Dani Olmo aho kuri remplacement nziza umukinyi Hans Flick yaje kuba ashiramo abasore be batatu Olmo Lewandowski n'undi baje kuba bitwara neza Olmo atsindira igitego cya mbere mu FC Barcelona hahemeze akanya gato umukinyi Lewandowski nawe aza kubatsinda igitsindo cy'insinzi baje kongera iminota 4 gusa mu FC Barcelona uba utahukanye amanota 3 biruko rero mu gihe umugwi wa FC Barcelona wo uyoboye ikibanza ca mbere uyu munsi naho umugwi wa FC Real Madrid Centre de Formation umunsi naho bakaba bafise urukino rukomeye cyane aza gukina n'umugwi wa Betis no kuvugana urukino umugwi wa Real Madrid unyotewe amanota 3 iyi Real Madrid iraburiki Real Madrid inyotewe irafise squad nziza y'abakinyi ni Xabi Alonso yaje kuba yikebukana abo muri staff yiwe babwira ati nyabona ni mungurire umukinyi wo hagati muri aka karuko bari bamazemo imisi ariko bamwamiriye kuramubwira ati musore mugabo nurabe ibindi bintu witwaza ariko ibyo kwitwaza ko kudafise abakinyi ubijane hariya hirya ntibikenewe ugenda ukinishe abo urukino rero umugwi wa Real Madrid ufise umukinyi Kylian Mbappe adafise amagara meza no kuvuga kuri squad list baza gukinisha uyu munsi mu Kylian Mbappe ntaza kuboneka mu kibuga nibisigura ko umugwi wa Real Madrid ushobora kuza gutakaza ugo rukino kuko rafise abasore beza ba Vinicius bagiye bitwara neza mu masezo yaheze batwara n'ibishimwe bukomeye abaje ko hibana Ballon d'Or ariko uyu munsi rero baraza kugaruka mu kibuga bakina urukino rwiza cyane biteguriye Real Betis nayone ni wa mugwi utoroshe no kuvuga biragoye cyane muri hariya muri Espagne nta mugwi wo kuza nguce usimbira ko upfe gutsinda ko bishakiye kuko buri muntu wese aba ashaka amanota 3 kandi umugwi wose uje gukina n'umugwi wa Real Madrid cyangwa se FC Barcelona uwo mugwi uza wafashe urwo rukino nka finale barakorana mu byumve bagakora inama bagakina urukino bagwiteguriye niyo mpamvu rimwe na rimwe rero akeshi uza ubona umukinyi kipe iratakaje urukino iratakaje amanota 3 iranganije ikipe irazigashiramo ingufu zose zishoboka uko ugerageje kwihweza nk'urukino Espanyol yakinye ku munsi w'ejo yarakaniye irabankira yuko binjira igore wabo gutsinda ahubwo yoye yabashije ibitego byinshi icanaje gukora akaye kuri aba basore ba Espanyol bari baje gutsira amatire kademeshi mugabo byageraje kwanga barabura igitego burundu iza kurangira bagarizwe indi nkuru rero iri kiragaruka hirya no hino kwizatandukanye ni Sergio Ramos iriko biravuga uko yo bagomba gure umugwi wa Sevilla imiliyoni zishika kuma euro majana 4 uyu musore rero yigeze kuba akinira n'umugwi wa Real Madrid ubu ashaka kwihanga umugwi wa Sevilla ukina ikicaro cya mbere muri Espagne akatanga akayabo k'amafaranga akayigura ariko bitarakunda neza kuko ariko ararondera gushiramo imitahe ikwiye rero ukaba ukunda iki kinyamakuru cyacu Inkuru Sport ntugerangane dakoze subscribe like share na comment usangize ikinyamakuru abandi tubaha amakuru ya sport tukabaha amateka y'abakinyi tukabaha n'ibintu bishasha bigezweho mwakoze rimwe twabanye muri no video naho utatuganira izindi ngingo